Seguimos en el camino hacia el Saltillo. Esta es la tercera entrega para que ustedes vean la naturaleza, disfruten este camino tan especial. Obviamente uno se cansa un poco y esto les ayuda a mejorar su estado físico, a llevar aire fuerte, limpio a sus pulmones, a su organismo. Mariposas, flores. La naturaleza va reclamando su espacio y miren cómo el sendero va siendo cubierto por las plantas. Miremos las heliconias hermosas con sus colores salmones, rojizos, amarillos. Y allá se ve la loma que sigue un poco más. Vamos a avanzar hasta que se cumplan estos 5 minutos y luego daremos espera al grupo. Cada vez más cerca a nuestro destino. Ha llegado la señal en este punto. Y seguimos subiendo para llegar a la cascada del Saltillo o cascada oculta. Notarán que el camino es un poquito pesado, pero luego verán la hermosura de ese lugar, que vale la pena llegar. Seguimos subiendo, ahí vamos. Epa. Y sigue la subida, firme.